Kampung sepi amat ya, gerah lagi nyapu. Bu. Ngapa lu? Jual gas, Bu. Gas apa itu? Gas saya. Lu jual, bini lu nyariin. Banyak gas saya, ada 3 lagi di rumah. Hebat amat. Enggak, si Ibu berapa tuh bayarin? Udah pego dah nih. Ih, mahal amat, gas pego. Iya, bukan ngerokok doang saya, harus Mahal ngerokok kan? nih. Mahalan. Bang ngerokok doang, lu apa nggak jual gas segala? Dia emang kagak punya duit itu apa kek sama yang ada di rumah. Ya, lama-lama habis barang-barang lo. Kagak, ini lagi masih ada nih 3 lagi. Itu berapa kayak sini? Sepeda, sepeda. Bung, ah, gocap ya. Mau ora? Gua punya duit gocap nih. Itu lagi lah, nggak ngerokok doang ini saya sini. Jelas banget lo. Kalau di mana-mana, Bu, juga 150 baik itu. Emang iya. Itu banyak, Bu. Duit mah banyak, duit. Panas ini orang lo. Kalau ngerokok doang. Kalau ngerokok itu gua banyak. Tuh, tuh. Kasih ya. Ya. Rokok di Samsung, yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor 1. Rokok kretek, rokok di Samsung, yang kecil molek, yang kecil molek, yang paling 1. Ribu-ribu anak menjana, burung di sawah, burung di sawah bermakan padi. 10.000 dilarang jana. Bapaknya kemana? Udah sore ya, belum balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Main, Bu. Iya. Namanya kesel amat. Kesel. Masak gak saya habis. Mau beli. Lupa ngebawa duit. Ditunda ke dalam doang. Itu gas saya hilang. Ada yang nyolong? Ya iya kali mah. Ya. Pusing ntar gasnya ora ada, bawa bajuan pulang nggak belum masak. Iya. Ntar dia ngomel yang berutu dan saya. So, tak taunya dia mapan. Iya. Pulang makan nih. Ya. Iya. Enggak, kalau mau pakai mana saya punya gas ada 3. Cuman yang 1 kosong itu. Kalau mau dipakai mah pakai aja dulu. Coba tuh sini. Iya. Udah siang ini saya mau masak kan. Ya udah, saya ambil. Ini, Bu. Ini. Ya. Kita pakai dulu ya. Iya. Saya mau buru-buru soalnya nih. Ya udah, heeh, ya. Ini udah kebagian RT lagi baik nih. Ada maling. Gimana ya? Ya, siap. Ah, enak tuh ngerokok. Wih, Kel, banyak duitnya lo. Gocap. Lu romane megang duit gocap juga girang amat sih lu baru Ya, megang duit gocap ya. elah. Gelah baru. Jangan-jangan lu megang duit gocap, lu nyolong gas Maminil ya? Kalau gas Maminil dijual sama lu ya? Sembarangan. Kalau ngomong, saya susah segabuk, nggak ada keturunan buat nyolong-nyolong. Gua orang percaya sama muka lu tuh. Ya jangan percaya muka. Muka lu Roman itu. Mengapa? Pasti dah, udah pasti dah. Gas Maminil. Maminil hilang gas. Pasti lu yang nyolong. Barangan. Ih, lu, gua bilangin lu. Bilangin siapa? Ke Maminil. Di sono bilangin. Gua bilangin. Main nuduh-nuduh baik. Itu gas siapa? Gua menemu jalanan. Barangan deh. Ini gas kayak gas gua yang miring-miringnya. Coba gua lihat dulu ah. Ay, iya ini bener gas gua. Bisa ada di Bu RT ya. Gua mau ke dia ah. Rumah tangga yang bahagia. Assalamualaikum. Salam. Apa, Bu? Ibu beli gas di mana? Ih, si Tekel tadi. Saya. Iya, kata dia orang punya duit membeli rokok. Kata saya juga, saya tanya, "Lu gas dari mana?" "Saya punya banyak," katanya begitu. Kata dia, dia beli rokok. Iya, tadi saya jalan tuh, saya lihat tuh ada nama Jiunnya tuh. Ini punya saya. Saya mau orang tahu, saya mau orang tahu tuh dia ngelahirin Kita baik. Kayak orang begitu. Ibu terima baik dia nggak jual Ya, gas. saya mau orang tahu, Bu, kali kasihan dia, katanya punya banyak kan tuh Jualan gasnya. Pada maling ayam, sekarang maling gas. Ya, saya mau orang tahu, kata dia, "Bu, tolongin aku, saya pengen beli rokok," kata dia begitu. Ibu jadi penadah nih. Ntar kalau salah laporin. Jangankan cinta. Eh, Gan. Waduh, Eh, Gan, nyanyi, Gan. Hebat banget kayak lu gak karaoke gak lu. Kali-kali, Gan. Ya elah. Ini, joget. Gua pulang dulu, mau ada perlu ya. Ya, Gan. Terusin, terusin. Ya, Gan, ya. Ya, saya mau, kalau penadah mau unggal orang lah, sampai itu dia minta be katanya tuh. Ini sih sembarangan baik ngebelinya. Ya, saya makan Orang kagak kita kayak tahu. begitu. Mak, ada apa ribut? Ini masalah gas, Pak. Mengapa? Ya, tadi saya mau beli gas. Masak kan habis. Apa, saya taruh di luar. Terus? Saya lupa bawa duit. Saya ngambil ke dalam. Tinggal sebentar baru ada. Jadi sekarang ada bertamu, Mak. Ya iya, saya ditawarin Bu RT. Katanya ada nih. Udah saya pakai, saya bawa. Tabung gasnya. Iya. Ya, terus? Saya lihat di jalan ada nama Bapak Jiun. Ini kan punya saya. Lah, Ibu RT dapat tabung gas dari mana? Si Tekel, juragan. Tadi kata dia, dia orang punya duit bakal ngerokok. Saya tanya, ini gas dari mana? Katanya punya dia, dia punya banyak, dijual satu. Ya, kata saya kan, ya saya udah nggak mau, dia maksain buat ngerokok, kata dia begitu. Ya, Saya saya sih main terima baik. Ini Bu RT, jangan main terima-terima bae tuh. Lihat-lihat dulu pen, tahu sendiri si Tekel pegawaian pen. Iya, juragan, saya juga nggak percaya. Soalnya kirain saya udah insaf, udah jadi hansip segala. Eh, taunya boleh nyolong. Ya, Saya juga kagak enak Terima ini. bayar. Ya, orang udah bawaannya begitu mah, biar kata jadi hansip, jadi apa, tetep maling maling baik. Pantesan tadi saya lihat Bu RT ini di pos kamling lagi girang banget main-main gitar. Oh. Yuk, kalau gitu kita samperin yuk. Ayo, ayo samperin. Ayo, ayo, Ayo. bawa tabung aja, ayo, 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 ayo. Ayo, Mak. Enggak, ini si Tekel kok. Tuh, Mak nih. Dong orang Mak nih. Si Tekel girang banget rumahnya nyanyi baik. Ya, ya. Masin mana? Eh, lo kurang ajar banget lo sama gue ya. Sini, Mak, sini, Mak. Duduk, Mak. Tuh, duduk. Nih, coba Bu RT, teh. Tekel, gua kan udah percaya sama lu, kata lu ini punya lu banyak. Lu gimana sih, malu-maluin gua baik? Oh, gua pukul juga lu. Orang mah kalau nyari buat kalau minta, lu tinggal minta kalau Bajiun. Gua kan jadi kagak enak sama ini. Ini ada apa ini? Ada apa ini, lu dapet dari mana? Bego lu. Tahu. Gua dapur sama gas juga lu. Ya. Ini gas apa ini gas? Pengen tahu gunanya. Ya, saya mah ada di depan rumah, saya bawa biar sambil liwat. Depan rumah siapa? Depan rumah Bu Minil. Ya, iya berarti punya dia. Lu bilang lu punya lu Ya, banyak. mana saya tahu punya Bu Minil, di depan rumah saya bawa deh. Gas gua mau gua beli yang baru itu habis. Gua taruh di luar, gua ngambil duit doang. Masa kudu hilang? Apa lu kayak gua mah ampun dah ah. Dari sama mana saya tahu, Bu. Sama yang ada di jalan bawa Lu deh. emang kurang ajar kayak lu. Lu bikin Gua kira gua onar. berhenti lu maling. Kan maling kok itu lu gas. Beneran ongkos saya punya rokok, saya bawa. Bes kalian nggak beli rokok. Sekarang Emang begini. jangan begitu, malu-maluin RT baik, gue dikatain penadah jadinya. Nah, sekarang gini nih. Supaya ini urusan jangan kisruh. Ini tabung gas, gua ambil, gua serahin ke Mang Minil. Ya udah, kasihin ke dia, Dulu. punya dia. Dulu duit Bu RT di dia. Iya. Lo mau nggak mau harus ganti duit Bu RT. Balikin. Duit RT. Ini anu siapa nih? Korek siapa nih? Ini punya saya, juragan. Terus kalau punya korek segala maling tabung gas lo. Ya, ilah, ini punya saya. Sekarang begini, itu lu gua serahkan Bu Minil nih. Pokoknya lu tanggung jawab sama Bu RT ya. Iya kan, iya kan. Ada buat bayar lo? Ada kan. Ada. Ada. Kalau ada sini duitnya. Bentar di rumah kan, saya ambil dulu. Ah, udah kagak bener. Benerin ini deh. Bu RT, udah bawa nih. Udah, Ambil, Bu. bawa. Udah Udah, bawa, daripada duit Bu RT kagak ada itunya, hitungannya. Orang Udah. banget. Ayo balik dah. Macam-macam lagi lu, gebukin lu. Kurang ajar lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Lenong Rawa Bancet dan Jihun Channel mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa 1444 Hijriah. Marhaban Ramadan.